Nakorsiat kigusiallu takkutinngitsoortarnerat ajornartorsiutaavoq. Tamannami peqqinnissaqarfimmi kigutileriffimmilu ulluinnarsiutigaat. For os er det Inuit takkutinngitsooraangata piffissaq asiutiinnarneqartartoq oqarsinnaavunga. Pingasunngornermi Qanorooq qulequtarisatta saniatigut allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut. Ilaatigut Kujataani inissiat matuinnakkat pillugit takusaqarumaaratta, isiginnaarluarisi. Siullermilli qulequtarisarput sammeqqaassavarput. Nakorsiarnissamut kigutileertinnissamullu piffissamik inniminniinermi takkutinngitsoortartut sumiiffinni arlalinni amerlapput. Assersuutigalugu Nuummi Dronning Ingridip Peqqissaavianut nakorsiarnissamut piffissamik inniminniinikkut takkutinngitsoortartut ikinnerpaagaangamik inuit quliugaangata ataaseq takkutinngitsoortarpoq. Takkutinngitsoortulli amerlanerpaagaangata inuit quliugaangata marluk pingasulluunniit takkutinngitsoortarput. Peqqinnissaqarfik Qeqqani aamma nakorsiartussat takkutinngitsoortarnerat ajornartorsiutaavoq. Tassami peqqinnissaqarfik Qeqqanut nakorsiat quliugaangata ataaseq takkunneq ajorpoq. Kigutileertittussat aamma takkutinngitsoortarnerat ajornartorsiutaasoq amerlasullu kigutilerisut qullersaat ilisimatitsivoq. Peqqinnissaqarfimmut tamanna arlalitsigut kingunerluttarpoq. Nakorsianut kigutilerisunullu piffissat atorluarneqarsinnaagaluartut asiutiinnarneqartarput. Rita Skifte. Rita Skifte nakorsiarnissaminut ullut 14-it utaqqereerluni nakorsamut isertussanngorpoq. Rita Skiftetulli inuit assigiinngitsunik peqquteqarlutik takkuttuaannarneq ajorput. Det er i hvert fald et problem. Ajornartorsiut tamanna maani nakorsiartarfimmi ilisimavarput. Maani Dronning Ingridip Peqqissaavianut nakorsiartut ullormut 60-it 120-llu akornanniittarput. Taakku saniatigut 60-it missaanniittut peqqissaasunit misissorneqartarlutik. Takkunngitsoortoqartillugulu piffissarititaq asiutinneqartarpoq. For os er det praktisk talt spildtid. Inuit takkutinngitsooraangata piffissaq asiutiinnarneqartartoq oqarsinnaavunga. Peqqinnissaqarfik Qeqqani Sisimiuni aamma taama nalaataqartarput. Taakkuinnaanngillalli. Nunatsinni kigutilerisarfinnut piffissamik inniminniinikkut takkutinngitsoortartut aamma ajornartorsiutaapput. Her har vi et billede, det er helt nyt op fra Sisimiut. Uani assimi nutaajusumi takuneqarsinnaavoq Sisimiuni kigutilerisarfimmut takkutinngitsoortoqarnerani igalaamernut iluanut kigutaasiveeqqanik ikioraaffigineqartartoq. Ulikkaarluinnarsimasoq takuneqarsinnaavoq. Kigutaasiveeraq ataaseq akunnerup affaannik iluitsumilluunniit sivisussuseqartarpoq. Kan være fra en halv time til en hel time. Taamaalisoqaraangat kigutilerisarfimmi una kisimi tusarsaasarpoq. Nunatsinnili kigutilerisarfiit 16-iusuni tamanna ajornartorsiutaavoq. Altså, i Grønland er Kigutilerisarfiliarniarluni takkutinngitsoortarneq Kalaallit Nunaanni ajornartorsiutaasorujussuuvoq. Takkutinngitsoortarnerimmi kigutilerisarfinni tamani ullut tamaasa nalaanneqartarput. Takkutinngitsoortarnerit kigutilerisarfiit pilersaarutaannut kipusoortitsisarput. Vi har jo planlagt dagen. Kigutileritittussat sullinniarlugit ulloq pilersaarusioreertarparput, takkutinngitsoortoqaraangallu ulloq kipusoortarpoq. Piffissap allamut atornissaanut sukkasuumik ujartuilersarpugut, soorunami allassimaffimmiittuuteqarpugut attavigisinnaasatsinnik, kisianni tamatigut naammattoorneq ajorpagut, aggertussammi utaqqeqqaartaratsigit. Kigutilerisarfiit tamarmiunngikkaluartut piffissamik tunisigaangamik aggerfissap aqagunngoraangat SMS-ikkut eqqaasissummik nassiussisarput. Taamaakkaluartoq takkutinngitsoortoqartarpoq. Tamannali periarfissaq Dronning Ingridip Peqqissaaviani piginngilaat. Det vil også være en mulighed, at man ligesom laver det tilbud. Taamatut neqerooruteqarsinnaaneq periarfissaavoq. Taanna periarfissaq maanna piginngilarput, taamaattumik pisisariaqassaagut. Tamannalu aamma akeqarpoq. Rita Skifte nakorsiartoq uterfigeqqeriarutsigu. Taassuma nakorsiarniartilluni piffissaq ataqqisarpaa. Nakorsaq immaqa ulapipput. Taava nuannernavianngilaq takkutinngitsoortut. Suna tamaat eqqusoortillugu immaqa. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Jensen tamassa. Qujan. Takkutinngitsoortartut tassa nakorsiat kigutilerisumukartullu takkutinngitsoortarnerat qanoq isumaqarfigaajuk? Isumaqarpunga tamanna ajuusaarnartorujussuusoq, soorlumi ukua oqaatigisaattut inuit allat nakorsiartussaagaluit eqqorneqartarput, taamaammat isumaqarpunga inuit tamatta akisussaaffimmik takutitsisarnissarput pingaaruteqartoq, pisinnaanngikkuttalu pinngitsooratta siusinaartumik nalunaaruteqartarnissaq pingaaruteqartorujussuusoq allat eqqorneqannginnissaat anguniarlugu. Tassa uani naalakkersuisugut illit naalakkersuisutut qanoq iliuuseqarsinnaavit? Tassa siullermik oqaatigisattut inuit namminneerluta akisussaaffimmik tigusisariaqarpugut, takkussinnaanngikkutta siusinaarluta nalunaarluta. Kisianni taamaakkaluartoq aamma suliniutigivarput, soorlu kigutileriffimmittut ulloq ataaseq sioqqullugu SMS-ikkut nalunaaruteqartarnissaq aamma napparsimavimmut eqqaasitsissummik. Taannalu ukiup tulliani pisinnaasoq naatsorsuutigivarput Cosmic qaffanneqarpat. Tassa taanna neriorsuutigisinnaavit? Tassa taanna neriorsuutigissavarput, maannakkut suliaq ingerlavoq, neriuutigivarput ukiup tulliani taanna atulissasoq. Kisianni isumaqarpunga aamma napparsimaveqarfimmi sulisut suleqatigalugit uani allatut qanoq aamma pitsanngorsaasinnaanera suli eqqartussallugu periarfissaqarpoq. Oqaatigivat aamma una inuit imminnut akisussaaffimmik tigusisinnaasut. Qanoq tassuuna iliuuseqaqataasinnaavit? Tassami isumaqarpunga inuit tamaavitta inersimasuusugut pisussaaffeqarpugut akisussaaffimmik tiguseqataanissatsinnut. Inuppassuit ullumikkut napparsimaviliarusullutik ullut tamaasa amerlasuut saaffiginnittarput. Soorlu assersuutigiinnarlugit timimik pillorissaasut oqaatigivaa, allaat ullormut nakorsiartussaagaluit imaluunniit timiminnit sungiusartussaagaluit 50 procentii takkutinngitsoortarput. Isumaqarpunga tamanna akuerineqarsinnaanngitsoq, inuppassuit allat aamma utaqqisarmata pisariaqartitsillutillu, taamaammat tamatta immikkut akisussaaffeqarpugut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Jensen, qujanaq takkussinnaagavit. Aningaasarsiutigalugu kapisilinniarneq suli inerteqqutaaginnassasoq KNAPK isumaqatigiissuteqarpoq. KNAPK kapisillit tunisassiassatut ukioq 2029 tungaanut aalisarneqannginnissaat pillugu Amerikap avannaani kapisillit pillugit suliniaqatigiiffimmut aamma Atlantikup avannaani kapisillit pillugit aningaasaateqarfimmut Islandimi sapaatip akunnerata siuliani isumaqatigiissuteqarpoq. Isumaqatigiissut ukiuni arlalinni atuutereerpoq. Kapisilinnikkullu aningaasarsiutigalugu nunatsinni aalisakkerivinnut tunisassiortoqannginnissaa pineqarluni. Taamaakkaluartorli kapisillit nammineq nerisassatut aamma kalaaliminerniarfinni tuniniagassatut aalisarneqarsinnaapput. Isumaqatigiissut 2029 tungaanut atuuttoq ukiut pingasut ingerlareernerini atorunnaarsinneqarsinnaavoq. Isumaqatigiissullu nutaaq aatsaat atuutilersinneqarsinnaavoq Naalakkersuisunit akuersassutigineqarneratigut. Tasiilami Tunumilu nunaqarfinni meeqqat inuusuttullu inuusuttut kommunalbestyrelsiannut ullumi qinersisoqarpoq. Illoqarfinni nunaqarfinnilu meeqqat atuarfiinit tamanit atuartut marluk qinerneqassapput. Taamaasilluni atuartut katillugit 26 qinerneqassallutik. Siaata syvende klassimi atuartut illoqarfimminni nunaqarfimminnilu meeqqat inuusuttullu sinnerlugit ilaasortaassapput. Atuarfinni atuartut tamarmik siunnersuuteqarnissaminnut periarfissinneqassapput, ilaasortat ukiumut ataatsimeeqqaarnissaminnut suut suliarissaneraat pillugit. Tasiilami nunaqarfinnilu siullermik qinersisoqassaaq. Illoqqortoormiini, Nuummi, Paamiunilu Kitaanilu nunaqarfinni sapaatip akunnerani tulliuttuni taava qinersisoqassaaq. Kommuneqarfik Sermersooq nittartakkamini taama ilaatigut allaaserisaqarpoq. Kalaaleqatigut Danmarkimi najugaqartut qallunaatut ilinniarnertik nammineq akilertalissagaat danskit naalakkersuisuisa siunnersuutaat taamaatiinnarneqarpoq. Danskit oqaasiinik ilinniarnermut nammineq akiliuteqartarnissamik siunnersuutigineqartup isornartorsiorneqarnerata kingorna danskit naalakkersuisui Danmarkimi kalaallit inooqataanikkut ajornartorsiuteqartut danskit oqaasiinik ilinniartinneqarnerinut 2,5 millioner koruuninik immikkoortitsipput. Danmarkimi danskit oqaasiinik ilinniarnermut modulimut ataatsimut nammineq 2000 koruuninik akilluteqartoqartarnissaanik danskit naalakkersuisuisa siunnersuutaat nunatsinniit Folketingimi ilaasortaatitaasunit sakkortuumik isornartorsiuisoqareersoq danskit naalakkersuisui ilinniartitaanermut ministereqarfiup ataani 2,5 millioner koruuninik immikkoortitsiniarlutik aalajangerput. Mittarfiliortitsernissaq pillugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq Inatsisartut ataasinngormat ataatsimiinnerminni suliakkerpaat. Ataatsimiititaliap sulinini naammassippagu Inatsisartut immikkut ittumit ataatsimiigiaqquneqarnissaat attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Simon Simonsenip oqaatigaa. Mittarfiit pillugit inatsisip aasamut naammassineqarnissaanik Siumut kissaatigisaa taamaalilluni attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup ammatippaa. Mittarfittaasat sanaartorneqarnissaat ingerlanneqarnissaallu pillugit inatsit Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni naammassillugu suliarineqartussaavoq. Inatsisissap siullermeerneqarnerani ataasinngormat unnukkut naammassineqarmat tamanna aalajangiunneqarpoq. Attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisup Simon Simonsenip tamanna siusinnerusukkut pissangatippaa. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap ukiartinnagu naammassinissaa naatsorsuutigigamiuk. Tassa soorunami Inatsisartut suliassarivaat aappassaaneerinninni ataatsimiititaliani. Aammalu taanna aallaavigalugu tassa naatsorsuutigivarput uagut kissaatigineqartutut Inatsisartuninngaanniit ataatsimiititaliaq piffissalerneqassasoq, nammineq pisariaqartitaminik. Taannalu aallaavigalugu suliamik suliaqassasut sukumiisumik. Taavalu piareerinik suliaminnik siulittaasoqarfimmik nalunaaruteqassasut, taava taassuma siulittaasoqarfimminngaanniit taava taamaalilluni Inatsisartut aggersarneqarumaarput aappassaaneerinninnermik pingajussaaneerinninnermillu ingerlatsissallutik. Nanortalimmi Narsamilu inissiat ilaat pisoqalivallaarlutik isatigassanngorsimasut ilaallu nutartigassat piffissami sivitsulersumi igalaavi matuiginnarneqarsimapput. Inissiallu tamangajammik Namminersorlutik Oqartussanit pigineqarmata qanoq pineqassanersut Kommune Kujallermiit paasiniarneqartarsimagaluartoq ulloq manna tikillugu suli akissutissarsineqarsimanngilaq. Qaqortumi inissiat inuerutsinneqarlutik igalaavi matuiginnakkat saniatigut Nanortalimmi Narsamilu inissiat arlaqarisut igalaavi aamma matuiginnarneqarsimapput. Erserpinnerusumik paasiniaavigisaraluarlugit tuttaqarteqarneq ajornera taanna uagutsinnut suliniarnitsinni kipiluttunartorujussuuvoq. Inissiat tamangajammik Namminersorlutik Oqartussaniit pigineqartut siornali piginnittunik qanoq iliuuseqarfigineqartussaasimagaluartut Kommune Kujallermi kommunimi politikerit isumaqarput. Takusinnaasakka malillugit ilai arlallit siorna ukioq mannalu iliuuseqarfigineqarnissaatut allaqqasutut inissisimagaluarput, kisianni siorna ukioq mannalu annertunerusumik alloriarteqarnikuunngilaq. Inissialli ilaat pisoqalisimaqimmata isatigassanngorsimapput. Tassa ingitsigassatut ilai allaqqapput, taava ilai suliarineqarsinnaasut, kisianni suliarineqarsinnaasut allaqqasut aningaasartaqanngillat. Suliarineqarsinnaasutut allassimasut isatigassallu qanoq amerlatiginersut qanorlu pilersaaruteqarfigineqarnersut Namminersorlutik Oqartussanut paasiniarneqartarsimagaluarpoq. Uninngatiinnarneqarpata nutartigassaagalugit aserfallalluinnarsinnaanerat annilaangassutigineqarpoq. Uninngaannaraluttuinnarnerat kingunerisinnaammagit ilaatigut immaqa ingitsorinartariaqalersinnaanerat taannalu aarleqqutigivoq. Taamaammat inissiat igalaavi matuiginnakkat Namminersorlutik Oqartussat qanoq iliuuseqarfigisariaqaraat noqqaassutigineqarpoq. Isumaqarpugut piginnittuusut illumi pimoorussuneralitit aamma alloriartariaqartut aningaasaliillutik. Saaffiginnissutaasartullu asuliinnaq saaffiginnissutaaneq ajormata allakkatigut akineqalaartarnissarluunniit aamma kissaatiginartinneqaraluarpoq. Iliuuseqarnissaq tullinnguuttoq aningaasaliinissaq pisariaqarluinnarpoq. Taamaattumik pilersaarusioqatigiinnissamik allorassaaqatigiissagutta aamma taakku uagut saaffiginnissutigut pilersornerusumik akisarnissaa kaammattuutigerusoqaara. Sammisaq pillugu Ineqarnermut Naalakkersuisoqarfimmut uagut aamma paasiniaasaraluarnerput suli akineqanngilaq. Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu inissiarsuarni inissiat 170 missigisaat igalaavi matuiginnarneqarsimapput. Tusagassiortorusseq Ukrainemi najugaqartoq Arkady Babchenko angerlarsimaffimmini aallaanneqarluni toqutaasutut ippassaq nalunaarutigineqartoq tusagassiortunik katersortitsinermi ullumi puttuteriasaarpoq. Babchenkop toqutaaneranut atatillugu tusagassiortut tusagaqassamaartut tupaatigeqaat. Toqutaassuusaarnerali Ukrainemi isumannaallisaanermik suliaqartut peqatigalugit qaammatini marlunni pilersaarusiorneqarsimavoq. Matumani tusagassiortumut toqutseriartoqarsinnaanera ingalassimatinniarlugu Ruslandimilu kilitsissiat paasiniarniarlugit toqutsisuusaarneq pilersaarusiorneqarsimavoq. Arkady Babchenko russiuvoq, ukiup affaata matuma siorna Ukrainemut nuuttoq. Babchenkolu Rusland pillugu isornartorsiuisunik sammisaqartarpoq. Ilaatigut Vladimir Putin isornartorsiortarlugu. Tusagassiortunik Rusland pillugu isornartorsiuisunik allanik toqutsisoqartareerpoq. Korea Avannarliup siuttuata USA-milu præsidentip Singaporemi juunip 12-aanni naapinnissaanut piareersarnerit aallarteruttorput. Naapinnissarlu oqaluttuarisaanermut pingaaruteqarmat tusagassiorfiit arajutissaqanngillat. Ilaatigut Kim Jong-unip siunnersortaa Kim Jong-un Singaporemiittoq uani tusagassiortuniit assiliisuniillu arlalinnit malinneqartoq takuneqarsinnaavoq. Jong-un allallu angalaqatai naapinnissamut pissangatigineqartumut piareersariartortut tusagassiorfiit allaaseraat. Tamatuma saniatigut Korea Avannarliup aallartitai New Yorkimut ingerlaarnerminni Beijingimut aqqusaartut assilineqarsimasut uani aamma takuneqarsinnaapput. Belgiami Liègemi inuit pingasut ippassaq toqutaasut eqqaaniarlugit politiit nipaallisimaqatigiipput. Toqutaasuni pingasuni marluk politiiupput arnaallutillu. Saassussineq peqqarniisaarniarnerusoq Belgiami oqartussat naliliiffigaat. Saassussisormi aallaasersornermini Allahu Akbarimik nilliasimavoq. Isiginnaagassiaq una tassalu Angutivik Danmarkimi Aarhusimi, Odensemi Aalborgimilu 13-eriarlugu takutinneqartareersorlu maanna Savalimmiuni aamma takutinneqartussanngortoq Nunatta Isiginnaartitsisarfianit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassa Angutimmarik Siegstad, Qillaq Umeerinneq. Isiginnaagassiami angutit inuunerminni aqqusaartagaasa ilai oqaluttuarineqarput. Assersuutigalugu allasiortarnerit, piniartarnermut, inuussutissarsiornermut, atoqatigiinnermut, ataatanngornermullu tunngasut ilaatigut sammineqarlutik. Angutit sinnattui asanninnerat aliasuutaallu aamma takutinniarneqarlutik. Isiginnaagassiaq Angutivik kalaallisut oqaasertalerlugu nunatsinni takutinneqarpoq, siornalu septembarimi Nuummi takuteqqaarneqarluni. Danmarkimili isiginnaagassiap takutinneqarnerani danskisut oqaasertalerlugu isiginnaartitsissutigineqarpoq. Kalaallisullu oqaasertalerlugu aamma juunip aallartinnerani Teater Festival Copenhagen Stateimi nunat tamalaat isiginnaartitsisartuinut isiginnaartitsissutigineqassalluni. Isiginnaagassiaq Angutivik Danmarkimi isiginnaartunit qanoq tiguneqarsimanersoq isiginnaartitsisartunut Claus Geislerimut aamma Christian Mølgaardimullu apeqqutigaarput. Taakkulu Danmarkimi ullumi freernerminni sissami kiassiuleruttortut ima akipput. Isiginnaagassiaq tigulluarneqartorujussuunikuuvoq Danmarkimi isiginnaartitsineqarnitta kingorna ingammik aggertoqartarluni qujallutik. Suu, tassa imaappoq, tassa aqqusiniinnarmi aamma inuit aggertarput qujaffigaluta nilliaffigisarlutalu pisarpaat. Suu, taava aamma ilaatigut, isiginnaarnikut oqartarput aatsaanngooq taama isiginnaartitsillaqqitsigisunik takullutik immaqaluunniit isiginnaartitseriaatsimik taamatut toqqatsigisumik takullutik. Isiginnaagassiap angutiviup angallannera naggaserlugu Tórshavnimi Savalimmiut Isiginnaartitsisarfianni takutinneqassaaq. Tamannalu kiassiuleruttortunit qilanaarineqarpoq. Københavnimeereerutta Savalimmiunukartussaavugut. Aamma qilanaarisorujussuuarput. Suu. Suu. Uanga aatsaavissuaq Savalimmiunukartussaavunga. Assangaqaaq. Sumi? Uanga pingajussaa Savalimmiunukalerpunga. Erinigisorujussuuara aamma alutornartorujussuugami Savalimmiut. Taava soorunami erininarpoq. Qanormaa ullualunnguit aallartinnata Danmarkimut. Aatsaat paasigakku. Savalimmiunukalerpusi. Taava, yay, Savalimmiunukaleqaagut. Ja. Claus Geisler aamma Christian Mølgaard saniatigut Hans Henrik Poulsen, Miki Jakobsen aamma isiginnaartitseqataapput. Angutivikkormiutulli uagut kiassiortigissanersugut silassamik ilimasaarummi tassuugu saqqummiunneqartussami takusinnaavat. Tamakkuupput pingasunngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.